Mbuya mono Morikito Stephen Nyariki embunde noroboti rwa ase enchera y'oboikanu korwa ase ebunge ya North Mugirango omwancho omorigere totigarete ase omoigo oyio oyio ase Omorikito Stephen arenge omo MCA bwe ward ya Itibo ebunge ya North Mugirango Lameck Sikwaya nigo anyara koba kagotwara chingaki chinkong'u gokwanera abanainchi abwo barenge ase ensemo eyio maega yokoegwa ribaga anyare koba kagokwana korende nigo atwara chingaki chinkong'u ase bono Omojumbe bw'ensemo eyio Joash Nyamoko nigo bono agiikeirie egekore naboigo embwa y'egati y'abasae gotumekwa bobe erio kwogerera abarai baria barabisie ase emesangererekano ao ao. Karibu gose igo ntai Lameck oyo Lameck nere rero narora nawe komonyerera asire eh omwana ominto omo MCA karibu Feel free naende buna pastor akwana na moigwa akwana eh, tiga totware chinsoni tiga totware amasikani ekero ogoicha ase risango buna eri igo okomake edecision gwateba rero nasari ngochia naende ekero nkoenda oo igo nkoenda kere eprogram nekorete ki? Nero baria bagokwana korwa maari moino, abasike baria bagokwana korwa aria, ng'iti teiyo goeta ase amagoro aino, igo takonya goaka ekerere. Tuwe watu ambao wanakuwa na heshima, twatwara chinsoni bamba tutaenda tuongee naye and I'm happy omo MCA nara erinde torore ninki torakore. Einstitution eye etware abana. Ebirasi ebi biagachetwe nomosike Nyanchama ekero twarenge nere Nyamira. It's unfortunate onye abana mbaigoicha aa ekiara bono bikoba wasted. Toigwane nabasike baminto? Ntoigwanaine? Tete korangeria omosike Oyonde omo MCA gocha tiga totware chimbwa na tuwe na heshima totware chimbwa kile kinataka goteba mo MCA yes sir tete totware chimbwa na amasikani yes sir Asanteni sana. Ntobwati choice ende yonsi ase bono goika tokore egasi nere erinde naye toranye gosukumia abanto baria. Lakini egento ekenene kabisa, egento ekenene nkeria ng'a tiga totware amasikani, amasikani. Ntomanyeti gokobi chimbu chiria chikorwa West Mugirango chikare korwa Keumbu chikorwa Kisii County. Tiga tobeke amasikani. Tobeke.